Ils en connaissaient tous le chemin, mais, dans l'ensemble, le peuple de la jungle répugnait à s'y rendre. En effet, ils appelaient Tanière froide une ville abandonnée, perdue, enfouie, au cœur de la jungle, et les bêtes n'aiment guère les lieux où les hommes ont un jour habité. Le sanglier, oui, mais les tribus de chasseurs, non. En outre, les singes y avaient élu domicile, si tant est qu'ils puissent se fixer quelque part. Et nul animal qui se respecte n'en eût approché à portée de regard, sauf en période de sécheresse, quand les réservoirs et les bassins, plus ou moins effondrés, conservaient un peu d'eau. C'est à une demi-nuit d'ici. Ventre à terre, dit Bagheera. Balou fit grise mine. J'irai le plus vite possible, dit-il d'une voix inquiète. Nous ne prenons pas le risque de t'attendre. Suis-nous, Balou. Kaa et moi, il nous faut y filer. À toutes jambes. Jambe ou pas jambe, je vais aussi vite que vos 4 pattes, dit Kaa sèchement. Balou fit un effort pour hâter le pas, mais il dut s'asseoir à bout de souffle. Ils le laissèrent donc. Balou les rejoindrait plus tard. Bagheera s'élança au triple galop des panthères. Kaa ne broncha pas. Mais Bagheera avait beau forcer l'allure, l'énorme python ne décrochait pas d'un pouce. Au passage d'un torrent, la panthère prenait une longueur d'avance. Elle bondissait par-dessus, alors que Kaa devait traverser à la nage, la tête et un bon demi-mètre de cou hors de l'eau. Mais, sur un terrain plat, Kaa rattrapait son retard. « Par le cadenas brisé qui m'a délivré !» dit Bagheera à la tombée du jour. « Tu ne traînes pas, dis donc, toi !»« J'ai faim !» dit Kaa, sans oublier qu'ils m'ont traité de grenouille tachée. De vert de terre et jaune, par-dessus le marché. C'est pareil, allons-y. Kaa donnait l'impression de couler par terre. Ses yeux fixes repéraient le chemin le plus court, dont il ne déviait jamais. Aux tanières froides, le peuple des singes était à milieu de penser aux amis de Mowgli. Ils avaient amené le garçon à la cité perdue. Pour l'instant, ils étaient très contents de leur exploit. Mowgli n'avait jamais vu de ville indienne. Celle-ci, réduite pourtant à un tas de ruines, ou presque, lui parut merveilleuse et splendide. Quelques rois l'avaient bâtie jadis sur une petite colline. On distinguait encore les voies pavées menant aux portes délabrées, où quelques derniers éclats de bois pendaient aux gonds rongés de rouille. Partout parmi les murs poussaient les arbres. Les créneaux démantelés s'éboulaient. Aux fenêtres des tours, des lianes sauvages retombaient en grosses touffes sur les remparts. Un immense palais sans toit couronnait la colline. Le marbre des fontaines et des cours s'était fondu, taché de rouge et de vert. Les pavés de la cour, réservés jadis aux éléphants du roi, s'étaient disjoints sous la poussée des herbes et des jeunes arbres. Vus du palais, les innombrables alignements de maisons sans toit, dont se composait la ville, ressemblaient à des rayons de miel vides, peuplés d'obscurité. Ici, un bloc de pierre informe, ancienne idole, dressé à la croisée de 4 chemins. Là, au coin des rues, les fosses et les creux à l'emplacement des puits publics. Plus loin, les coupoles brisées des temples, avec des figuiers sauvages qui jaillissaient de leurs flancs. Les singes appelaient cet endroit leur cité, et affectaient de mépriser le peuple de la jungle qui vit dans la forêt. Toutefois, ils ne devinèrent jamais ni la fonction de ces édifices, ni la manière de les utiliser. Tantôt, assis en rond dans l'antichambre de la salle du conseil royal, ils se grattaient les puces et se prenaient pour des hommes. Tantôt, ils visitaient en coup de vent les maisons sans toit, entassaient dans un coin plâtras et vieilles briques, oubliaient aussi vite leur cachette, se battaient, criaient, se bousculaient. D'un seul coup, tout cessait. Ils repartaient cabriolés dans les jardins en terrasse du roi, où ils s'amusaient à secouer orangers et rosiers pour en voir tomber les fruits et les fleurs. Les passages couverts, les souterrains du palais, les centaines de petites pièces ténébreuses, ils exploraient tout, sans jamais se rappeler ce qu'ils avaient déjà vu ou pas. Ils flânaient ainsi, par 2, par 3, par bandes entières, et se racontaient mutuellement qu'ils faisaient comme les hommes. Ils s'abreuvaient au réservoir, en remuaient la boue, en troublaient l'eau, et finissaient par se battre. Après quoi, ils se ruaient en bataillons serrés, clamant « En sagesse, en finesse, en bonté, en vigueur, en douceur, personne dans la jungle n'égale les bandes d'Arlog. » Puis, tout recommençait. Lassés bientôt de la ville, ils retournaient aux fêtes des arbres, dans l'espoir que le peuple de la jungle les remarquerait. Formé selon la loi de la jungle, Mowgli n'aimait pas ce mode de vie et n'y comprenait rien. L'après-midi touchait à sa fin lorsque les singes arrivèrent aux tanières froides avec leurs captifs. Mais au lieu de dormir, comme Mowgli l'aurait fait après un long voyage, les singes se lancèrent dans des rondes ineptes. L'un d'eux fit ensuite un discours pour annoncer à ses compagnons que la capture de Mowgli ouvrait une nouvelle ère dans l'histoire des bandes d'Arlog,
car il allait leur montrer comment entrelacer bâton et jonc pour se protéger des intempéries. Mowgli cueillit plusieurs lianes, qu'il entreprit de tresser. Les singes essayèrent de l'imiter, mais en un rien de temps, ils perdirent tout intérêt et se mirent à tirer la queue de leurs camarades ou à sauter en l'air à quatre pattes en toussant. « J'ai envie de manger, » dit Mowgli. « Je ne connais pas cette partie de la jungle. Apportez-moi à manger ou autorisez-moi à chasser par ici. » D'un bond, 20, 30 singes coururent lui chercher des noix et des papayes sauvages. Mais ils commencèrent à se chamailler en chemin et n'eurent pas le courage de revenir avec ce qui restait des fruits. Meurtri, furieux, affamé, Mowgli erra par la cité déserte, lançant par moments le cri de chasse de l'étranger. Mais personne ne lui répondit. Il se rendit compte alors qu'il était dans un bien mauvais pas. Tout ce qu'a dit Balou sur les Bandarlog est vrai, songea-t-il. Ils n'ont ni loi, ni cri de chasse, ni chef, rien que des mots stupides et des petites mains crochues. Si je meurs de faim ici, ou qu'ils me tuent, ce sera entièrement de ma faute. Voilà. Il faut tout de même que j'essaie de revenir chez moi, dans ma jungle. Balou va sûrement me battre. Tant pis. J'aime mieux ça que de cavaler après je ne sais quel pétale de rose avec les Bandarlog. À peine avait-il atteint le mur d'enceinte que les singes le ramenèrent séance tenante en lui disant qu'ils ne connaissaient pas son bonheur, et de le pincer pour l'en convaincre. Il serra les dents sans broncher. Pressé par les singes vociférants, il gagna une terrasse qui surplombait les bassins de grès rouge, à moitié plein d'eau de pluie. Au milieu de la terrasse se dressaient les ruines d'un pavillon d'été en marbre blanc, bâti pour des reines mortes 100 ans plus tôt. Le toit en coupole, à moitié effondré, bouchait à présent le souterrain d'accès des reines au pavillon, à partir du palais. Mais des panneaux d'entrelacs ornaient les murs. Splendide dentelle de marbre, d'une blancheur nacrée, incrustée d'agates, de cornaline, de jaspe et de lapis-lazuli. Et quand la lune émergea de derrière la colline, elle brilla au travers des ajours. Son ombre sur le sol dessina comme une guipure de velours noir. Malgré ses douleurs, son envie de dormir et sa faim, Mowgli ne put s'empêcher de rire quand les Bandarlog entreprirent, 20 à la fois, de lui dire à quel point ils étaient supérieurs, intelligents, forts et doux, et lui, stupide de vouloir les quitter. Nous sommes formidables, nous sommes libres, nous sommes merveilleux, nous sommes les êtres les plus merveilleux de la jungle. Nous le disons tous, c'est donc forcément vrai, clamait-il. Or, comme nous avons en toi une oreille nouvelle, en mesure de rapporter nos propos au peuple de la jungle, afin qu'à l'avenir il nous remarque, nous allons tout te révéler de nos excellentes personnes. Mowgli ne fit aucune objection et les singes se rassemblèrent par centaines sur la terrasse pour écouter leur héros chanter les louanges des Bandarlog. Et, dès qu'un orateur à bout de souffle s'arrêtait, ils s'écriaient en chœur. « C'est la vérité, nous disons tous pareil !» Mowgli hochait la tête, battait des paupières, acquiesçait à toutes leurs questions. Le vacarme lui donnait le tournis. Tabaqui le chacal les aurait tous mordus, se dit-il, et maintenant ils ont contracté la rage. C'est sûrement Diwanyi, la folie. Ils ne dorment donc jamais? Tiens, un nuage vient masquer cette lune de malheur. Si seulement il était assez gros, je pourrais profiter de l'obscurité pour me sauver. Mais je suis si fatigué. Ce même nuage, 2 amis fidèles l'épiaient, tapis au fond du fossé éventré, au pied des remparts de la ville. Bagheera et Kaa, conscients du danger que représentait le peuple des singes dès qu'il était en nombre, n'avaient aucune envie d'être téméraires. Les singes ne se battent qu'à 100 contre 1, et rares dans la jungle sont ceux qui acceptent pareille mise. « Je vais prendre par le mur ouest, » chuchota Kaa, « et profiter de la pente du terrain pour leur tomber dessus à l'improviste. Ce n'est pas qu'ils viendront se jeter sur mon dos par centaines, mais... » « Je sais, » dit Bagheera, « si seulement ce bougre de Balou était arrivé. Faisons toujours ce que nous pouvons. Dès que ce nuage obscurcira la lune, j'irai jusqu'à la terrasse. Ils sont en train d'y tenir une sorte de conseil à propos du garçon. »« Bonne chasse !» dit Kaa d'un air sinistre, avant de se couler vers le mur ouest.